Añí ekbar dase aijja beci zoruri video loiyaré onorár muúntu aiccí de, please video zodi faron de tákile hámaka share gorí diba. Mui dase goto háli uggúa video upload dilum, onorá video faiyón, kúbi share óiye, kúbi views aiccí. Mui dase kintu ziyánor acá diyum, acá yían dase fura no. Mottú ekkán acá accíl ze manúic ínolla niki video tuillóm mui, manúic ínor dase ekkán cúndor future gorí di farim bóli. Hoitoba onorá mor face tíaiban héen goiyaré. Yíanttú ekkán foto diyum mui dase video deháito no som, ar video yar age deháiyum de onorá saiyum. Uggúa Mogor maiyafua dase Bormáttu aigiyé goi, uggúa Musolmanor fuar fúañti, Musolmanor zat di félaiye. Itará dase Bormáttu aiccé de ek longi, ek bazu loiyaré. Itarattu na tákibolla kessú nái, na neçibolla kessú nái. Onorá ekkán yían báfi sóna yá, hondilla hoódde na. Mui please beci monobútottu request gorim de onoráre, zetará niki more sino, more giya lage. Ei dunú zonore dase onorá ze zeddúr faro héddur dase hámaka support gorí zona, zodi kempot táko de tákile itará saito zo. Itarattu ekkán kúci lage fán. Mui uggúa Mog accílum, ehón dase mui Musolman boinnom, itarár dórmo hondilla cúndor ahéen gua fán. Ekkán dase gór bañdibolla, ar kissú górot dase tuktak mal dibolla, kissú háibolla dase jinis fottor kini dibolla, endilla dase mottú ekkán giya accíl. Kissú bái endilla dase olfo kissú thiañ diyé. Híndilla dase mui zaito no som, mottú zaito mon accíl dase háli din bade furu. Ba fatiya din diyaré kissú dase gusso tusso kini dim. Kúci lagibo itarattu. Acá gorí mui onoráttu oboicói ei video saiyaré hámaka gairot rahámoti gólit fare. Dua goijjó. Assalamu alaikum.